Ma tahtsin küsida seda, et kas te arvate, et praegu on tekinud nagu mingisugune justiitskriis tegelikult sellega, et need materjalid on lekkinud välja ja kuidagi on nagu juba, et ajakirjanduse poolt saab nagu natukene nagu, et ajakirjandus saab nii-öelda nagu kohtumõiste rolli võtta, et kuidas te nagu arvate? Jah, me arvamegi seda, et kindlasti peaprokurör, kes tuleb täna õiguskomisjoni aru andma sellest lekkest, mis nagu juhtus eelmisel või üle eelmisel nädalal. Loomulikult minu meelest päris usaldusväärsed juristid on ka oma sõna sekka öelnud läbi meedia ja kindlasti enamus neist on hukka mõistnud seda olukorda, mis ei ole päris õige, et avalikus või siis meedia täidab siis kohtu rolli ja siis otsustab, kes on süüdi, kes ei ole, nii et loomulikult kõlas ka see, et võikski nagu nii kaugele jõuda, et hakatakse sisejuurdlust nii prokuratuuris kui ka kapos, nii et ma usun küll, et see oleks vägagi mõistlik ja avalikus võib-olla isegi seda ka ootab. Kas te leiate, et näiteks võiks isegi selle dokumentide levita ja nagu nii-öelda avalikuse ette tuua või kuidas te arvate, et... No juhul, kui see selgub muidugi, et sisejuurduse eesmärk olekski see, et välja selgitada, sest ma toon lihtsalt sellise näite, et juhul, kui tavaline ametnik teeb lahti rahvastikuregistri, juhul, kui tal ei ole seda, tal on ligipääs küll olemas, paroolid on olemas, aga tal ei ole luba. Ja siis ta nagu vaatab ükskõik, mis inimese andmeid, siis teda karistatakse. Nii et loomulikult juhul, kui selgub, et mingi kas prokuratuuri või siis kapo ametnik andis üle teatud hulk materjale ajakirjanikele, ma arvan, et see peab olema karistatud. Kas te praegusel juhul... No selles mõttes, et see on praegu nüüd selline juhus, kus need dokumentid on ilmunud, aga kuidas teil on tunne, et kas on muidu, on ajakirjandus nagu ennem ka, nagu on nagu selles mõttes see süüdistus juba nagu ennem kui on midagi tulnud, et juba kuidagi natukene nagu tahetakse süüdistada ette ära, et kas see on natukene sellist tunnet, et kuidagi võetakse mingisugune kohtumõiste roll nagu ajakirjanduse poolt, ma mõtlen ka. Loomulikult jällegi väga hea ja ilmekas näide on endise Tallinna abilinnapea puhul, kes oli Vladimir Panov, keda kaamerate ees pandi käed rauda ja viidi siis üle kuulamisele ja siis 10 aastat kestiski see kogu menetlus ja selle aja jooksul oli nii tervis rikutud kui ka loomulikult tema karjäär. Nii et, ja tol hetkel kindlasti meedia kaldus olnud ühele seisukohale, et inimene on süüdi, kus juures siis täiesti jäi süütuks ja lõppude lõpuks keegi saanud selle eest karistada peale seda vaeset inimest, kes pidi olema nii tema maine on rikutud ja karjäär on rikutud ja ka tervis lõppude lõpuks oli ka rikutud temal. Nii et loomulikult see ei ole päris õiglane ja ma tean, et ka selliseid juhtumeid ka enda kogemusel, et prokuratuurist saadetakski info meediale. Loomulikult see info, mis ei vii kuskile mingisuguse siis menetluse puhul siis võib-olla selle tulemuseni, mis prokuratuur tahaks, aga võib küll inimese mainid rikkuda või midagi, siis lihtsalt seda lekitatakse meedias. Nii et ma usun, et see peakski olema see juhtum, kus selgitatakse välja, et sellised asju ei tohi juhtuda.